Курӑк тухни, ҫумӑр ҫуни, йывӑҫ папкана ларни. Ку пӗтӗмпех ҫут ҫанталӑк асамлӑхӗ. Унӑн кашни вӑхӑчӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫак илемпе пуянлӑха упраса тата сыхласа хӑварассишӗн Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем тата вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисем тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки 9 уйӑхра туса ирттернӗ ӗҫсене республикӑри ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Кайӑксем чӗвӗлтетнине итлесе уҫӑ сывлӑшра канас тесен ҫут ҫанталӑка тасатса тӑмалла. Канма кайсан та ҫӳп-ҫапсене унта пӑрахса хӑвармалла мар. Юхан шыв, вӑрман, хир пур ҫӗрте те кӗтмен инкек тухма пултарать. Сӑмахран, республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисем пушар хӑрушлӑхӗнчен сыхланма хӗллех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Малтанласа эпир пирӗн лесопожарнӑй станцине хатӗрлетпӗр. Эпир унта валли кирлӗ чухлӗ бензин, дизтопливо илсе хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн пекех техникӑна тепӗр хут тӗрӗслетпӗр, вӑрман хӑрушлӑхӗ пуҫланиччен вӗсем хатӗр пулччӑр тесе. Юлашки 9 уйӑхра республикӑра вӑрман саккунӗсене пӑхӑннине тӗрӗслесе тӑракан 5329 мероприяти ирттернӗ. Саккуна пӑсакансем те тупӑннӑ. Шучӗ вара пӗчӗк мар, пурӗ 71. Асӑрхаттару илнисем 28 ҫынпа пӗр пӗрлешӳ. Кӑҫалхи 3-мӗш кварталта кӑна 26 хут вӑрманти йывӑҫсене юраман лаптӑксенче каснӑ. Ҫавна май профилактика ӗҫӗсене анлӑрах ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пушартан сыхланасси те тимлӗхре. Типӗ курӑк вӑл пушар пулма питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Пирӗн ун пек кӗтессем ӗнтӗ вӗсем пирӗн Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Эпир пирӗн лесничество хула ҫумӗнче пулнипе пӗтӗм хула халӑхӗ пирӗн пата канма ҫӳрет. Вот вӗсем ӗнтӗ ҫуркунне пуҫлаҫҫӗ Атӑл хӗрринчен. Ҫавӑнпа та эпир малтанласа Атӑл хӗрринче питӗ сыхӑ тӑратпӑр. Кайран ҫавӑн пекех ытти ҫӗрте те тӑрӑшатпӑр. 2024 ҫула экологи культурипе ҫут ҫанталӑка перекетлессине халаллаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ проектсем пуҫарма, ҫут ҫанталӑка упрас ӗҫсене ытларах тимлӗх уйӑрма пулӑшӗ, палӑртрӗ ларура Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Эмир Бедертдинов. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсемпе те паллаштарчӗ. Сӑмахран, тепӗр ҫул республикӑри паллӑ вырӑнсенчен тӑракан интерактивлӑ экологи атласӗ тӑвӗҫ, Атӑлҫири лайӑх эколога палӑртӗҫ, экологи туризмне аталантарӗҫ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.